Mingla Aku dekau maro. Reading and writing fill in the blanks teka anthropologist sore pokliku lupimele surali pichapianjila no. So you know sabaili usapapame. It is commonly said by anthropologists that the primitive man is less individual than civilized man. So this are only masoye. Primitive men sura shiki kaluri ubyojina bono ho shishirunga ludia less individual pite aku civilized men sura aku ho yinje de ludi so aku ke ludi bono aku ke ludi less individual pite so solo chine to aku ke ludi ya po bi individual phit jare bono ayin long aro alaw ma phit bu bono. Okay, this is an element of truth. Simpler society call for provide opportunity for a fair blend diversity of individual skills and occupation. So simpler society, ho shi ketonga so society you change bono. So any lumyo achi new ma mele. Elumyo achi di no more complex and blank societies. Era tepo bima. So nine tara di miyama bono a jang ko nine tara. So society na kuho simpler society ne akuke society you nine shentare hari. So dima kola kli piyame kola kli ma batemle. And now ma diversity shide shema afar shide. So yin di tema who adjectively teame bono. So chi like de kama adjective ko chi like de kama hot ka adjective da me aku pyo ni de ajang ya ne hot ne ka mat sai hot ka ho I do bu do soမျိုးအတိတ်ပဲမျိုးဆိုတော့သူ့ကို eliminate လုပ်နိုင်တယ် နောက်တစ်လုံး biggest ကိုကြည့်ရအောင် biggest ကိုထည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်အရှိမ that ဆိုတာလေးပါရမယ်ဆိုတော့ degree 3ရဲ့အရှိမဆိုရင် that ဆိုတာလေးပါရမှာဖြစ်တဲ့အတွက်မို့ biggest ကလည်းမဖြစ်နိုင်ဘူးဟို eliminate လုပ်နိုင်မယ်ဆိုတော့အခုအမှပြောတဲ့အထဲမှာပေါ့နော်သူက then ဆိုပြီး 9 ရှင်းထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ဟို comparative sense လေးဖြစ်အောင် smaller ဆိုတဲ့အထီးလေးရပဲမှန်နိုင်ခြင်းရှိတယ်ဆိုတော့ဒါလေးထည့်လိုက်မယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့ဒီဟာလေးထည့်ပြီးတော့နောက်ထပ် column တစ်ခုမှာa fair smaller diversity of individual skills and occupation then ဆိုပြီးမှ the more complex and blank society and လေးနဲ့ဆက်ထားတဲ့ complex လေးက adjective ဟို column လေးရှိတယ်အနောက်မှာ noun ဆိုတော့တေချာတယ်ဒီနားမှာထည့်ရမယ်စကားလုံးဒီလေ adjective ပဲဖြစ်မယ်တော့ကြည့်လိုက်တော့ popularity က adjective မဟုတ်ဘူးဆိုတော့ကျန်တဲ့ထဲကဟာကြီးကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူကအတိတ်ပဲအရာဆိုရင် advanced societies လေးရတယ်မှန်ပြီပေါ့နော် complex ဖြစ်တယ်အခု civilized man နေအခုခေတ်လူတွေနေတဲ့ society ကလေ more complex ဖြစ်မှာပိုပြီးမှ advanced ဖြစ်လာတဲ့ community society ဖြစ်နေတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့အဲ့လိုဖြစ်တဲ့အခါကျတော့ as a result those who live in those society are blank individual ဆိုတော့အဲ့လိုမျိုး society မှာနေတဲ့အခါကျတော့သူတို့ကဘာဖြစ်လာလဲ individual တဲ့ဆိုရင် R ရှိတယ်ဆိုရင်ဒီမှာထည့်ရမှာလေးဒီ adjective လေးထည့်မယ်ဆိုတော့ဒီဆက်စချင်းမှာပြောထားတယ်ပေါ့နော်အခုခေတ်လူတွေကဟိုပိုပြီး individual ဖြစ်တယ်လို့ပြောတာရှေ့ခေတ်တုန်းကလူတွေကျတော့ less individual ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဘာဖြစ်လာမလဲအဲ့လို society မှာနေတဲ့လူတွေက less individual ဖြစ်လာမယ်you know so less individual ဖြစ်လာမယ်နောက်ဆုံးတစ်ကြောင်း in this sense individualism is necessary product of modern advanced society အဲဒီမှာပြောတယ်လीနော်အဲကြောင့်မလို့ modern advanced society မှာ individualism က necessary product ဖြစ်လာတယ်ဆိုတော့သိချရတယ်ဒီနားမှာထည့်ထားတဲ့ less လေးက okay confirm လုပ်ပြီးမှအဖြေလေးကိုကြည့်ကြည့်ရအောင်ဖြေထားတဲ့အဖြေလေးတွေအားလုံးကတော့မှန်ပါတယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်